Twi ni bagwi, twi ni bepar o. Twi ni bepar. Somosya. Twi somosya wngwi tamni bagwi basa? Twi maya, twi manuya chwng. Swkang swkang chwng twi numo jaga khe harok rok kuye phung tha, ha rok kok pai tha, khe aro tei khau no thai jaga kwrwi kha thang bo ye. To khe chwng water supply bo 2022 mai kai mo se ta opho se bono chalu khe ya. Hwnkhe mani bepar khe ya chwng samai yang thang bo ye. Bo bak ma sung mi hiye bo nang no kari ye nuk khe sorkari de ta sarok di him de ha, nale operator de sarok yan de ha, abono chwng siya bo ye ma sung mi hiye sorkar no nuk ni hiye bini jotro nainai rok bo nai pho chi pho chwngno khe to chuba tho hiye chwng ma sai mi, ma sa, ma kari phai mi. Norok ta Omo khe o blong jaga, twi sa sio mo blong ni soklai mo khe ye khe twi yari khe dungo ma khe tongo, aro yung pho tongo, yungla pho tongo, hwnkhe buphang blai rok, hwnkhe wa blai rok tongo aro. Manu ya kho chwng, tho apho phai ya kho ro twi o. Hwnkhe tabuk norokni sanmung khe tamo? Twi no, twi ni bepar, chwng twi no je khe bo chwng twi ma rinai. Sabono sannai norok tabuk? Sorkar no. Sorkar no sannai? Abo chwng samaya bung chaya de sarok yang ha. Sorkari de wadar ya khon de abo samaya chwngno, chwngno twi manu ya tumi mungno saha chwng sarok ne hano operator no saha mama chwngno twi manu ya. Twi ya khe ya tongmo. Nini bo supply rok sarok nai phega di. Chwngno akhe se osubida tong ha waini bai thang saha ang. Sakhe bung sao ang pho bikhe sarok mani current rok chaya, current rok phaiya. Khe current le jati se chini para le ma ta sahan se 2-3 ghonta se phaiya. Khe phaiya khe bole bungno bono daityo mai ta khe current department pho sathai. Yakhi current department rok phaiya bo current swnam pai pho chwng thwi paini ha param bro ho chwng pai thangmi current. Tao pho tongo aro nukmaio jaga bo hor nangyo chwng thangmo jani jani fan pe pai ha, TV pe pai ha, mobile pe pai ha. Soijoram Reang. Biya bo kami ni bo? Kurma Dugan ni. Kurma Dugan ni. Bazar. Acha. Hwnkhe norok tabuk tamnai, tomung no norok twi si nango, abo sina norok ni sanmung. Acha, nini sinimung? Aini sinimung khe Hiraboti Reang. Chwng nang jotro no, nang no ring ha chwng. Chini wngkha ni dukho ni kono sani hiya. Chwng khe twi ma nung ya. Twi kwrwi, jebo twi lon thamani, twi to thamani se chini kuchung twi kho numo khuar bo halok kuphung ye twi kwrwi tha ha, hwnkhe bo twi supply maima bo chwngno phiyok bo phiyok ya, nai bo nai phe ya, current twi o disturb tong, twi o kwma tong bo nai phe ja ya bo ye chwng ma nung ya, ma cha ya bo ye chwng nang no ma ring mi se ma sa mi. Bo supply tok bai khe 3 bosor kaha chaluk khe ya, nai pho nai phai ya. 3 bosor, 3 bosor kaijak mani. Norok oro twi ma nung ya kho tabuk bo? Ma nung ya tho ha, bo chwng no pho se nuk ya kho, mu twi si ma pho nuk ya kho chwng twi. Oroni je pump operator eba je o supply chaloknai, bini mung tamo sakha de sir? Bini mung khe Soijoram, bung chini ward ni yao bini para ni. Buini para ni? Bahai khe oro phai man phai khe norok sai de man? Bini hang mi. Bini hangwi bo man phai mani? Hingke O, bo ha bung chalu khe nai ha. Aphu, o, jang, jepho je jang tola tola harung bai tha ha. Hingke aboni khe jang chini hathai khe de, se tho aphu chwng nukho se nuk ya. Rbu pho siya, kri pho siya, khrom, som pho siya chwng ne twi. Chwng ne siya. Kmani chalok yang tong ha, kmani khe tong ha, bung beton de lacha tong ha, chwng abo moha siya. Chwng khe khuar twi nung jao, twi lam nung jao, abo no tauk khe halwa kuphung pai tha ha, khe twi ma nung yang tha ha. Ni tabuk, norokni sanmung khe tamo sakha di sikha? Chwng khe twi no se jepho bebosta, twi no chwng no ridi. Twi no ridi. Bung sorkar ba chwng no slai de rinai ha, nai le kai slai de rinai ha, chwng abo le samai ya. Chwng twi haba thangnai tongo, ma khe nai tong jao, chwng le twi ma nung ya khe chwng blung porbo ton twi no msa khau nungmai nai mayung tongo to chwng twi khau nungma wa. Thang pho phunuk maio chwng twi khau nungma buktwi jaga o nung tong. Nango chwngno te oino borokno pho bung slai ye, ang khe maya ba, nang nu chalu khe nai gari bung slai ye ri tho. Acha, nini mung? Ani mung khe Boishnoti Reang. Ako twi rok bo maya, supply tongwi bo twi bo manu ya, chalu bo khe ya, kaham pho siya, haya pho siya. Liyar maya hin samo khnao. O Rajasthan ni borok oro twi kai phai pho o sao, liyar maya nale ro twi le manu ya hin sao, twi kaya ro le hin sao, swkang pho samo khnao. Khe tok pho ari hindi no manu ya. Kwrwi phaiya, watwi phaimo bo twi manu ya. Satung tongmo bo twi rai manu ya. Khe jwngjal no tongha chwngno, kami manang no, para manang no, kosto wng tongha, twi kun pho, chan pho, nun pho, kwrwi, latrine than pho twi kwrwi. Age to sora o tongo katio. Oborok khua aswk khe khurwi nuo, bo se Ta khe khawa kuk thaha. Khurni thai kwrwi kha. Bolong rok se murbi tainjak jaga rok se khoi nupai ma tongo, aro rok se khau saye twi hamya. Khe rugi sugi pho para manang no wngpai tongha. Khe tabok twi kuthai se kwrwi, nuthai se kwrwi. Boro bikhe tongnai, bikhe chanai. Tho hapha manwi aro le kwrwi. Buphuru kaiphajakmani, bo bisio kaiphajakmani norok saida man? 2022 o wngkhna. Ai mahi. Aphuru kaimani tabuk jora mungsa chalu khlaijakya kho na? Chalu khaiya kho. Tamo? O, Suijo Ram Reang. Bo kamini bo? O, Kurma Panchayat Dugan Bazar ni. Bolo tamo hwnwi sa? Bo to mungsa bo saya. Bono sarok phaidi hwnkhe phaide phaikha phaiya de wngkha chwng bo sibo siya. Current rok bo hamya peo. Ako government no chwng ma sanai ha, ma sirinai ha. Chwng twi maya manuya kosto wngpai tong bai ye. Chwngno maya deya khe sa chesta khe ye riphai mai khe hamnai hiye. Nor twi to sano thik no. Twi san pono bo line twi norokno twi riphainani wngnai government. Obono se twi se ye alka jaga kaham o se chwngno twi se ri ha twi. Omono sewi tei kubuni jaga o twlangnai. Manuya hinse si ha chwng bono chaya hinse sile chwng ha. Norok to o kaisa supply tongmano asawi tongmani twi man. Bono le chaya hinse chwng ha chwng ne. Manu nahi asaya. Chini twi asa kwrwi kha bono. Ambo ye jaga te oino jaga o twi se ye chwngno bodi bodi khe mano chalu khe rini wngthok. Oino jaga o sena ni wngthung o supply no. Abo se sayo. Acha. Kurma Panchayat Kanchan Sora. Kanchan Sora. Acha, nini mung? Ani mung khe Phunanti Reang.